Kai ngai te fifi fo kile loto ku to te fakatasi mai le ni aso ile no ngai fa yo te tu kuatu ni fa lo mo fa ile motu le ni ta te futura nei ti ka te fakapa pa tu fa fo ki ko to furi e mamata mai la kanga nei ko le no nga kai ngole nei le fakatasi ta to ka to fa fala ve ki e tu kuatu ile no nga rio le a falongo o winga lia ti moria ale ma winga o le falelau ka ku e fo ki ti mola fa singane ala e tonu ke nga ui a nga ta fito ki le falau e ko to mamata mai ko le nei tu fakatasi tu mo se tamana a Filipo Savea ko ia ka anga ka inga whawhaitakia tu ke koutou ale ngā oi ti mo le mauinga o nei kolo whawhutuna tātou ali ia kātou whatasikia i nei le whawhira. Filipo whakamatala mai mua ale nei ale ngā oi anga kua lolotonga koutou i rona whaksoko i nei le sora. Ia, malo aposio. Ko le nei ngā oi anga kumotou anga whaksoko i nei le sora ko kumotou whale, ko whunga whartau asu vai. Kumotou pot whale whale nei kumotou anga tau i taku kupopo. Kumotou ang sa pena kumotou ang fai tari ko fale le fai fo e tonu tau stuma o tari e tau pau tu ma o tari ko turu e tau pau kon temine nei ku atari ave pe atushima ka kole nei fai al kolo ta toula ko ko tu ang fai tau pau ko la lon tupu malo aposio kole nei temila e marila vesiri ke ang fai mai kole nei temila hula sia fai di tate kari o tatou ki temi winga mo fafi mari fa io tatou ki potu fudia ni ki ataria be musima de nei lakanga ka khone fa singa fa fatasila ko mo fa efect tau sia la mauri afa tatou me tuponga apolo ko le nei longa yang ala ka fa so ko tau e ti ko grilo nta me me bala ko yelo le ni ko le na lo na au mai de tatou fa nei e ti o me fa aposio e anglo tatou ko na alo le mo lon tu ti ko le manumi ka anglo tatou fa ik mo fola ka falaki o lo tatou lo ke fola mari e tio kona konel fo ki apolo suksuki e fai ari fetu tio ki te fai fetu mari tio tu go gilal ka oni lo taula fipo ka tu ni lo koni ngala na ole kola ei aposio koleni lo lon kamata o lo na o ki mele yala si fa o ki ro e ni na fai ko fa u mo la fai peru fa falak suki e greni alla kaula ke fason nga mari ka ru nga fatiani so le ngole na la kaula ko ni la ka suki e o ki ila na fai afefa e la ko la ka po sevi mo spip o ngolo ai ko tuilau jo ko ti velo si tiani u ko apolo o ni lo no fa u o ne afe fa sale tato mi tato tu puanga fa fene lo fa u e fa ki lo fa ma u go ri ke ma u ki lo mo na tinga ni ure na fa u me kela e tira ko no ko fa fa ia o taru e ya la pu i fa la surma ki ia o ma u ko ki ia ko te o fai te ma o fai kuno fo fuela ke abela ke runga fo piki runga pesla taria be so ko apolo ko ki roi alongolo e grona abel alongolo la grona abel ke runga fo piki ka ma o vai ko se turu me ki ko tanga tana su ka ko pole ni kaba alu ko ria kamatario le ato ko to potura ff aki yo malo aposio ko ria lon kamatario le ato o laura e tio longo ruona e furusia alla i laulai ko ria ngane ria to e fatila ko yari uruk fa ngang ki arunga fa uruk laur ti o ge yari ko ri fa a so atu lau ge ira ku ma furi fa fa pulo peli fa at fa masani ne ti ko ro ge piki me fale ola sau fa kau po sau manatu ki ai ki le keskese ria ole nei ale fale lau mo le fale atataria io malo aposio ko le nei anno fola aposio ke ti fa ine ne tamila tari ko tatou le ne tamila ku le fa ri to fa fi maria le sa le tem ka ko no fo tato ni temile e elon keskesi o fallau mo fale ataria be ni temile e mo ko ke fai a fale atolau ti maria ke fai ni fasinga fale e ataria be fo ki aposio ke fu maria ke fai ki tato wala i to unha futunala al fale fa tu va wala ke atolau ka ku tu pu fai se ni temile ta ku pakia e la sfera pakia ko ye fai fo fala ke e pakia la Filipo ti mo kai ngari e mamata maila ka ko toulongo mai fa ki le mari tu pauria o le ni kolo fa futuna tatola Filipo patala mai fa mi to ka no ke puri ya ko le asa fa amu ki le nei lona tau tupu fo o le ni temi ki tau pau fo ki kolo io malo aposio ko fa amu tasi aposio tonu fo e fa la ki la tau sio soko ke ma soko ka ko le lona veri la e sa le tatu temi ko lila tata ka ni temile aposio kuru fa tata kilo tata fi mari ko la fa ona la mai ta pare ko yai ku ka ko i fa yo ne ta fetu eri matiato o fa o ki fa ko ka fa i ko sinala italiana e longo e fo ki fa fala
Longoiri e whainoa, ka kusai le whae fi mari. Malo Filpo, ka inga kua katoa tu ke koutou, ale no anga le fia masau atu i le aso nei, timo le potu matu ale nei, o Filpo savea ki le koloa whafutuna le nei, ko le whalelau, milona ngā oi, whasingane furi, aunga ki ai, kai longo foki sene whiaki, whakamuna le nei, whailono tuku atu i potu matuala, kai whakalongo whae ki tau tupu o temi, whamalo lasi atu ki le no anga le fi whatasi mai timo mātou i le aso nei, whlakia ki potu o tamole ki le no anga la whae pāki, ko i tau te whatasi mai i wasa akatumai.